Ychwanegwch 60 gram o fenyn a 150 ml o ddŵr i sosban a'i ferwi. Rhowch 75 gram o fflwr wedi'i hidlo i mewn i'r sosban a'i gymysgu'n dda. Cam nesaf yw i roi 2 wy mewn. Dyma'r pwynt ble mae pobl yn dechrau ofni. Gan mae'r cymysgedd mynd i edrych fel bod e jyst wedi gwahanu a bod e'n edrych yn erchyll. Ond cadwch ati a deiff nôl at ei gilydd. Mae chi jyst cadw mlaen i curo fe. Dyna ni. Mae hwnna wedi cymryd yr wy. Cyntaf na i gyd, a mae fe nôl yn past swmpus. Ychwanegwch 1 wy arall a'i gymysgu nes ei fod yn bast esmwyth. Mae hwnna'n berffeth. Rhowch y toes mewn i fag a torrwch dwll hanner modfedd ar ei ben. Wi'n rhoi tamed bach o'r toes ar bob cornel o'r tin i ddal y papur yn ei le. Cadwch eich llaw mor llonydd ag sy'n bosib. A jyst tynnu lan a nôl. Yr un toes sydd yn cael ei defnyddio ar gyfer profiteroles, jyst gwahanol siap. Gallwch chi'n neud unrhyw seis chi moyn hefyd. Tacluswch yr eclairs lan dy bys gwlyb. Mae eclairs yn ffefryn i fi, fod yn onest. Allen ni digon hapus prynu pecyn o 5 o siop a bwyta nhw gyd. Felly mae'n beryglus iawn gwybod sut i'n wneud nhw. Yna, rhowch nhw yn y ffwrn ar dymheredd uchel am hanner awr. Reit, beth bynnag chi'n wneud, peidiwch agor drws y ffwrn. Mi fydd angen gostwng y tymheredd y ffwrn ar ôl rhyw 15 munud, a mae hwnna'n jyst mynd i helpu sychu allan yr eclairs, felly allwch chi llenwi nhw wedyn. Unwaith maen nhw mas o'r ffwrn, gwnewch dwll bach iddyn nhw mwyn iddyn nhw sychu mas yn iawn. Mae bron a bod unrhyw beth yn gweithio yn rhain, felly byddwch yn fentrus. Dwi'n rhoi hufen chantilly rhosyn, sydd wedi'i wneud wrth roi chydig bach o siwgr, dŵr rhosyn a mafon di sychu mewn hufen dwbl a'i chwipio. Nesa, wy'n rhoi eisyn fondant gyda chydig bach o liw bwyd gwyrdd ynddo fe, gan bod y lliw yn edrych yn neis gyda'r cnau pistachio sydd wedi malu'n fan. Mae'r gel mafon yma sy'n mynd ar ben y cyfan yn rhwydd iawn i'w wneud hefyd. Jyst ychwanegwch powdr eigar at fafon ffres.